Emredersin. Hadi bakalım. Beyim, Geyikli hala yoktur. Moğollardan haber getirmeye gitti dedim size. Nereden? Kimden haber getirecek beyim? O bu dağların kurdudur. Merak etmeyiz. Hadi kalk bakalım Turgut Alp. Kalk dedim sana. Hadi bakalım Alp. Hadi beyim. Hadi beyim. Gerek yok Turgut Alp. Bu elden pusa tutacak hale gelmemiştir. Hadi hazırlanın yavaş yavaş.